Cronin i fyny o'r cefn. Be sydd ar y postyn pella? O, ni wedi croesi'r llinell! Na, yn wir, mae yna gam sefyll. Y gic gornel wedi anelu gan Ryan Bevan at y postyn pella. Oedd hi'n edrych fel petai hi'n croesi'r linell. Cynorthwyydd y dyfarnwr yn codi Liman. Johnson tuag at Can. Gammon yn cael ei ddal yna sgrech fanna gan y capten. Ond i ni chwarae ymlaen. Mae'r bêl gan Hopkins. Hopkins yn croesi. O, mae'n taro'r bar. Y capten Joe Hopkins yn troi. Croesiad oedd hi, rwy'n siŵr. Gerrard ymlaen at Johnson. Johnson mor gyflym mewn i'r cwrt cosbi. Johnson yn chwilio am gymorth. Hanner cyfle fan hyn. Johnston! A mae'r arbediad yn un dda yn y diwedd gan Rhys Wilson. Y sianel mae'n mynd a maen nhw wedi gweithio hon yn dda tuag at Bull. Bale yn syrthio'n garedig ac yna nôl at Bull. Chwarae da gan Lansawel mewn i'r canol. O! A'r Bale yn y diwedd allan am gic gôl. Eisiau gosod y bel y tu ôl. O, yna camgymeriad. Cochlin! Ac yna Bowen! A mae Bowen yn sgorio i Lansawel. Smonach yn yr amddiffyn rhwng Adam Robbins a Scott Cochlin. Un cyfle sydd angen ar Luke Bowen. Williams a'r gic gornel at y postyn pellaf. Peniad! Oddi ar y linell. Oedd hi'n beniad da, ond Llanelli yn clirio oddi ar y linell bron i Lansawel dyblu mantais. Cyfle i Lanelli bwydo'r bêl lan at drad. Can, Can yn erbyn Evans, yn troi Evans, tu fewn, tu fas, mae'n croesi beryglus, ond dyma Johnson, o, mae wedi methu'r cyfle. O, chwarae gwych gan y ddau ymosodwr. Wel, oedd hi'n edrych yn rhwyddach i sgorio nag i fethu, ond methu oedd tynged Sam Johnson, a mae'n parhau yn 1-0 i Lansawel. Johnson yn amlwg yn y chwarae, dyw e ddim mor holliach a hynny, mae'n taro'r bar! O, mae e mor anlwcus Sam Johnson. Geith e trydydd cyfle efallai, a tro hwn mae'n codi'r bêl dros y bar. Wel, druan ag e, Sam Johnson wedi cymryd clec gan Chris Evans. Mae wedi methu cyfle gwych yn y cwrt cosbi. Nawr mae wedi taro'r bar. Angen ail gôl ar Lansawel i ladd y gêm. Dim trosedd, chwaraewch mlaen, medde McKinch, Mr McKinch, a mae'n ras eto, edrychwch ar cyflymdra Can, Can yn cyrraedd y bêl gynta, dyma'r cyfle i Ethan Can, mae'n tynnu hi nôl! O, gwaith gwyrthiol gan amddiffyn Llansawel.